Shimiye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu we yemeye kunjana ku ishuri nukuri arakoze Imana imuhezagire kandi kwiga naho nzokwiga kumwanya uko nzoba ndabishoboye. Duhejeje guha amakaye bano bana bakiri bato. Rero nkuko nkunze kubivuga, abana batoya ni nka ituta rya kazoza k'igihugu cacu. Rero aba bana muhejeje kubona ngaha anye ni abana bakomoka ku bavyeyi tuvuga ba mikoro make, aho usanga nk'umuvyeyi umwe muri bo agendana ubumuga, amahera yose ahirije kugira ngo yigishe abana bagaca bakoresha mu kugura nk'imiti. Nsaba gusa tuyumviriye, hariho n'abandi bana b'imfuvyi batashoboye gushika ngaha, ariko hariho abaje kubatorera amakaye duca tuyabaha. Hariho n'abakozi bo ngaha basanzwe bafise imiryango bareze abana, na cyane cyane usanga batagira se na nyina, nabo nyene twashimye kubafata mu mugongo kugira ngo bashobore kwiga neza. Mu kanya duca turungika nani makaye kw'irerero ry'imfuvyi ry'Igitega kuri Akeza k'Imana. Kubana bo nyene hariho abana bagera mu bigero bakiga bakuriye mu irerero ry'imfuvyi. Ntitubahaye amakaye akwiranye n'umwaka wose, ariko natwe uko twayarose niko tuyabahaye. Ico gituma tutashimye kuyasigaza ngaha, cane cane ejo aho bukera umwaka w'ishure ko uzoca wugurura, twashimye kuyabaha imbere yuko amashuri atangura kugira baze baronke ico batondana mu ishuri. Niyo ntumbero rero ya kino gikorwa dukoze muno mwanya kugira ngo dusahirize imiryango ya mikoro make. Akajambo twotekerera aba bana duhejeje kuronsa ano makaye, reka mpere kuno ariko yiga ishure ry'indera bigisha kugira nawe azoronke ivyo azoza arabwira abandi. Icambere nukugira umwete wo kwiga, bakiga bakunda amashure, na cane cane ko ari abana bakomoka mu muryango ifise amikoro make, kugira babone ko ari bo mizero y'umuryango, umuryango yuko uhanze amaso bano bana. Kandi ikindi naco nobigisha kugira umutima w'urukundo, baze bibuke ko nabo kugira ngo bashike aho bageze barose abagenda barabasahiriza, kugira nabaze bame bitwararika abandi bana b'imfuvyi, abandi bana ba mikoro make. Na cane cane nk'aba barose ano makaye, hariho abarundi benshi barahisha, usanga hariho nk'umwana yari yaragize amahirwe yo kuronka nk'udukaye tubiri, ntibaze birengagize ngo babibike mu nzu, bace bibuka n'abandi bana. Nico gituma nabwiye uyu avuze ko twaguma duha n'abandi, ko nawe nyene yohaha umwe, ariko mu gihe adafise ico abaho, umuntu atanga ico afise, abahe umutima w'urukundo, abigisha urukundo, abigisha gukundana, na cane cane kubabarana mu buzima bwa misi yose. Ego bariko baravuga ko usanga ko umwe usanga mama wabo arwaye, se nagendana ubumuga. Ndabigishije urukundo, muze mufashanye no mu dukorwa two muhira, nko mu buruhuko mukaja gufasha bagenzi banyu muhira. Cane cane hari ico bita gufatanya. Twebwe kera twararima tukarimira abandi bana twigana, nabo bakazi wacu ari benshi. Abakera bavyita guhinda ikibiri, muga twebwe twavyita gufatanya, kuko muri vacances twasanga tuko turarimiranira, tukagenda ku murima w'umuvyeyi umwe turi benshi, tugaca tugenda duhejeje tugatangura amashure twahejeje gusiza. Na cane cane mu Kirundi bavuga ngo nyamwigenda ko ntarimira impeshi. Ugiye kurima wewe nyene mwitongo ry'abavyeyi bawe, ntushaka kuduza ikivi nkuko mwa muri kumwe n'aba bagenzi banyu, ca muvanga rero mugize urunani, mumenyane, mugire urukundo, muze mwame mushigikirana. Hama natwe turi ngaho kugira ngo tuze turabashigikira.
hama ikindi naco nobahamagarira nuko boshobora kwigana umwete mwinshi na cane cane abari mu mwaka w'9 kugira ngo baze batore ikibazo ca leta ku manota ateye igomwe, ndetse n'abaheza umwaka wa nyuma w'ishure gisumbuye baze bakora ikibazo ca leta baronke amanota menshi, kuko ndabifurije kurengana aha muri no kurengana imbibe mu mashure naho bisunga ubumenyi n'amanota menshi muba mwarose. Turakengurukiye fondation umugira neza irongowe na nyene icubahiro mutambukanyi w'umukuru w'igihugu. Turashimiye kungene baduronkeje amakaye twari twarihebuye ntitwabona kunye tuzoja kwishure. Imana ibahezagire ibongerereze imigisha zo musubira muhe n'abandi kuko n'abandi barazikeneye muzoba mukoze. Imana ibahezagire. Ndashimiye umutambukanyi w'umukuru w'igihugu we yemeye kunjana kw'ishuri, nukuri arakoze. Imana imuhezagire, kandi kwiga naho nzokwiga kumwanya uko nzoba ndabishoboye. Iri